Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga iti ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Angel at taga-probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. At dadwa abaro nga agdatdaton kanyak. Ket agpada anasayaan ti kababalinda. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Angel. Iti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mapan ka kadiin iti pagadala na pangisursuruam, Angel iha. When, Mama? Kat, kumusta mo ti trabaho? Saan ka kadi amarigata, nanak ko? Saan mat, Mama? Naragsakak iti trabaho. Nakaayayat dagiti estudyante. Iso asa anak amarigatan. Alang nga rod, agananad kay tidalan mo, iha. Agyamanak, Mama. O sige, panawan kayo pa'y nga rod. Amangan numaladawak. Sige, iha. Good morning, Hana. Kasta amat kan ka, Ma'am Angel. Kunak no nasapa ako. Nasapsapa kamot gayam ngam iti siya. Nasapa pa ilang mat, friend. Umay ka, agtugaw ta pa ilaang dito'y sangot ti pagadalan. O sige. Amom, friend, nakitak ni Leonard itay. Nagwapo si ka. Apay, saan ka ding agdat-daton kan ka? Kwa? Agdat-daton. Kinapudno na. Duwada pa'y kit di nga agdat-daton kanyak, ah? Anya? Kaya't mo asawan. Agdat-daton mo laang ni Rudy kan ka? When friend. Ay na, sa bali at talaga tinapintas. Ay na, friend. Agpada taan na pintas. O sige, intakit din. Tani, agsangputan dagit estudyante. Naimbagarabiim, Angel? Si kamot gayam, Rudy. Kastamot kan ka. Ala, sumurot ka. Agyamanak. Sige, agtugaw ka. Agyamanak, Angel. Anya ka diti maipay ko. Gagangay iti baro akas kanyak. Umay mang pasyar iti balasang akas kan ka. Rudy? Kaya't ko kumamaamuan. No adamat lang namnamak di tapusom. Bay anak kumapay amang tingiting itipod no ariknak para ken ka, Rudy. Iso ajak pala masungbatan itati ayat nga idardarirag mo. Maawatak, Angel. Kat nakasaganak nga aguray. Saan ka nga apuraan? Adda ka pa'y matlagayam dito'y salas, Angel iha. Apay, saan ka kadi pa'y makaturong? Rabin. Bay andak pala ang dito'y, Mama. Da kayo kit din ti aginana. Gapot amok anabannog kayo ija opisina. Kasla da nauna pampanunutam, iha. Apay, adda ka di pa kariribukam. Pampanunutak lang da Rudy kan Leonard, Mama. Amok ngagpadadaan na sayaat. Kan pa siya ngagpadadaan na pundukan ka. Mariribukan na, Mama. Daytoy laang ti maibagak, iha. Tingitingam anay bagtirignam. Rumbang amay salaang kadakwad at ipilyam. Anya ti aramidag. Agpadadamot ngamin nga adapaset na dito'y pusok. Anya, ay naanak ko, saan ang mabalinti kasta? Masapul nga agpili ka kadakwada.
saan ka matagtagari, friend? Kasla mariribukan ka. Gusto ka di? Husto ka, Hana. Kat amom na anya ti pakariribo ka. Amok ama ipapan ka nagitidwa nga agdat-daton kan ka ti pagparikutam. Ngam asino ka di talaga ti pakariknaam iti ayat. Imposible mo't no duwadang ay ayatam. No siyak ti sika. Pilyam tay kap-kap na kam. Aklonak. Ni Leonard ti pakariknak iti ayat. Ngam agpadadaan na simpat. Maasyanak matkan ni Rudy. No paayak ti idat-daton na nga ayat. Patsak ang maawatan na kano bilang laeng, friend. Nasingpat ni Rudy. Kat amok asaan to agumurakan ka. No bilang ta ni Leonard ti aklonam. Sapay la ko mga rudta kasta, friend. Jack ngamin kayat agumura ni Rudy. Kumusta kan, Angel, ading ko? Nasaya at aklatamat, manang Gina. Kat, sigangay, kumusta kayo iti pamilya? Nasaya at kami lata, ading ko. Aywan gayam, nasaon ni mamakanyak ti parikot mo. Iso nga daak ita, takayat kabalakadan. Ay, kat, anyangay nga rin ti aramidak, manang. Ay, kat pilyam atay talaga akap-kap na kam. Masapol amay salaang kadakwada ti ayatam. Awan makuna kadakwada, kaputagpadpadada na singpat. Nga masapol at tingitingam anasaya at tiriknam ading ko. Agyaman nakiti pa ng balakad mo kanyak, manang Gina. Wen, kasta ti aramidag. Agyaman naknudumngag ka iti pang magbagak ading ko. Kat amirisam ko manaimbag tagbalin a desisyon mo. Wen manang, kat agyaman akmanan. Naimbag arabiim, Angel. Mabaling ka diti umay pamasyar. Sikamot gayam, Leonard. Wen apay kit din asaan. Sabong para kan ka. Agyaman nag. O sige, sumrag ka. Ta iti unag ti pagsaritaan ta. Agyaman ak. O sige, agtugaw ka. Agyaman ak manan. Amuklatan no anya ti gagaram kanyak, Leonard. Sapay la ko ma. Tasaan ka maumuma. Iti kanayon na panang paspasyar ko kan ka. Kaya't ko la kumaadamagan. No adamot la ang lugar ko di tapusom. No ita, Jack pa'y lamasong batan dayta. Kaya't sapay la kumata makauray ka. Kaya't ko ngamin ating-itingan anaimbag tariknak. Sapay la kumata maawatan nak. Maawatan ka. Kat nakasagaan ak amanguray. Noan niya ti pangadeng mo. Kat sapay la kuma. Tamaayat naktumat. Akas iti panagayat ko kan ka. Kumusta, Angel iha? Inaklon mo ka din ti panagayat ni Leonard kan ka? Awan pa'y ti inaklon ko kada Leonard kan Rudy, mama. Kayat ko ngamin ating-itingan anaimbag teriknak. Jack kayat ti agbidot. Nasaya at day tanga aramidam, iha. Masapo la panunutam anaimbag, no asino kadakwada at dua ti aklonam. Wen, mama, kat agyaman nag, gapot adda kayo kanimanang Gina amang bagbaga kanyak. Gapot adi mi kayat nga agladingit ka, gapukan ayat, iha. Alang arod, mama, intay maturugan. Rabi iuna yan. Masapa kayo manan inton bigat amapan kadagiti negosyo yo. Among kadi, nakaragragsakak ita ka nito, Angel. Apay mat, Rudy. Gaputas si katikadwa kang agpaspasyar dito yung parke ita.
Sigangay. Naragsak ka di asyak ti kaduam? Kaduan naragsakak. Gaputag kadwata ang nagpasyar ita ditoy. Uwin gayam, Angel. At nakadimot lang namnama ti ayat nga itat datol ko kan ka? Rudy. Saan ta kumapalang ang pagsaritaan day ta abanag? Tinapatag. Naragsak ta nga agpaspasyar ita. Sige. No day tati kayat mo, Angel. Sige nga, Rod. Ituloy tati agpag na. Kalpasan na. Intabangan ni itimay sa restaurant. Sige, Rodi. Inta nga, Rodan. Kumusta ti pa nagpasyaryo idi kalman kini Rudy, Angel? Mayamat. Naragsak kami nga agpadpada, kabayatan ti pa nagpaspasyar mi. Nasayaat no kasta. Kat, anya nga iti planom ita? Sungbatam ka rin ti may sa kadakwada? Kasta ti plano, friend. Ngam sakbay nga aramidak day ta. Kayat ko akasarita ida atwa. Kat ibagak to, no asino kadakwada ti talaga apakarik naak iti ayat. Nasayaat no kasta, Angel. Ngamin, talaga amay salaang ti mabalin mo nga ayatan kadakwada. Wenhana, amok day ta. Iso ang masapol nga agsasarita kami. Tapno malpasan day ti abanag. Kat sapay la kuma, tamaawatan naktimay sa asaan ko nga aklunan. Sigurado ka kadian nakasagana kan ang mga klon iti may sa kadakwada, Angel? Wen manang, sigurado akon iti marikrik na. Kat husto kayo. May salaang tirumbang apilyak kadakwada. Rumbang laang akas na ading ko. Kat sapay la kuma, tasaan ka ngagbidot ngagdesisyon. Awan matkit diti makunak nga ore asino kada Leonard kan Rudy, gaputa agpadadaan na saya at atao. Wen manang, kat agyamanak, tada kayo latakan ni mama ang nakasuporta kanya. Wen, Angel, gaputa ipatpatag na ka. Iso ang nakasagana kami lata at tumulong kan ka. Agyamanak, gaputa pinatgan nyo tikid daw kung adi ti balay ti pagsasaritaan tayo. Leonard, Rudy. Anya kanditi ko naman napatag nga ibagam kada kami, Angel. Huwag ngagpaiso, Angel. Ibagam na niya dahita. Nakasagana kami adumngag. Agyamanak no kasta. Amok nga agpadpada kayo anapudno iti idat daton nyo nga ayat. Nga masapul amay salaang ti pilihak. Kat sapay la kuma. Taawan to ti agsaksakit tinakam na kada kayo. No siyak. Okay lang. Uray asino kada kami ti William. Uray siyak, Angel. Saan po nga agsakit tinakam ko? Nga uray saan asyak ti William. Ita nga aldaw ti panangaklon ko iti maysa kada kayo. Kat, pasensya ka kuman, Rudy. Ngam ni Leonard ti talaga apakarik naak iti ayat. Agyaman na. Tapinatgam ngagsarak ta iti dayto a restaurant, Angel. Una, gaputag pagayam talap ta. Anya ka di tinapatag nga ibagam kanyak, Rudy. Kayat ko ti agpakadakan ka, Angel. Ha? Anyat kayat mo asawan? Umadayo akon dito'y lugar tayo. Agabrodak. Aramidak na ito'y tapno makalipatak. Kasta ka di. Ala, no kasta ti amom apagsaya atam. Aramidem nga ron. Kat kanayon ko nga idaw-dawat. Asapay la ko mata masarakam tumutla ang tipudno nga ayat para kan ka. Agyamanak kan ka, Rudy. Kat idaw-dawat ko. Amataginayon ti kinaragsakyo kini Leonard.
Nakaragragsakak, Angel. Agyamanak, gaputa siya ti inayat mo. Kat ikarig, asikan tula ang ti ayatak. Kasta akmat, Leonard. Kat sapay la ko ma, taagbalin kantuan na pudno kadagiti amin akarim kanyak. Un, Angel. Ikarig dayta. Kat dagiti daluyon, ti saksi iti napudno nga ayat ko kanka. Uwan, Leonard. Angel. Kayat ko nga asikaswuntan ti maipapan iti panagkalay sata. Nakasagana ka makikalay sa kan ka, Leonard. Madlaw ang nakaragragsak ka, Angel iha. Gapo ka dito, madanin ti kalay sayo kin ni Leonard. Husto kayo, Mama. Talaga analaos ti kinaragsak ko ita. Kat agyaman ang iti panang supsupor tayo kanya. Alang arutin iha. Ingka kinananta ni Rabio na yan. Wen, Mama. Intay maturugan. Kablaawan kayo, Angel. Leonard. Agyaman kami, Manang. Agyaman kami unay, Manang. Kablaawan kayo, Angel. Leonard. Katsapay la ko ba? Tadi mon to paldaangan ti anak ko, Leonard, iho. Ikarig dayta, Mama. Manang Gina. Ipatag ko ni Angel, iti kasta unay. Ay rumbang laang. Gaputa na patagmat ka na kami ni Angel. Ala, mangbukal kayo adagos iti anak yo. Tapno adati anakan me iti bunyag. Anya? Alakit din. Ituloy tayo ti agraragsak. Saan ka nagbidot iti pinilik, Mr. Lonely? Gapu tanasayat a tao ni Leonard ang nagbalin nga asawa. Ita, damag ko nga damatan pamilya ni Rudy, ngam aging ka ita, saan pala nga nagsubli dito'y Pilipinas. Kastan katagyaman iti kay panangidrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Angel. Angel pagayam ko, nasayat mo ti inaramid mo. Pinilim tay talaga apakarignaam iti ayat. Ala, sabay la kuma, tamataginayon ti kinaragsakyo kini Leonard, ken ti binukalyo a pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Angel, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.